Balik lagi sama gue Jonathan Leonarda, masih di channel kita. Kita masih ngobrol-ngobrol santai. Kali ini gue pengen bahas satu spesies kodok yang lucu banget buat gue ya. Dan mereka lebih dominan di akuatik daripada di landnya. Kita lihat ada apa di depan kita. Nah, kodok ini masih dalam, kalau nama latinnya Lepidobatrachus laevis. Nah, kodok ini bisa dibilang, sering banget dibilang Freddy Krueger, mungkin karena tampangnya yang mengerikan ini ya. Tampangnya yang mengerikan. Atau budget frog. Nah, gue punya pertanyaan dulu nih. Ya, ada yang bisa jawab nggak? Kenapa dia dinamakan budget frog? Ya, coba kenapa jadi nama budget frog? Kalau Freddy Krueger kan mungkin ya gara-gara gayanya. Dan nanti gue kasih lihat, katak ini bisa berbunyi, kadang-kadang bunyinya kayak kucing, kayak bayi nangis. Mungkin dari sana kali ya, karena horornya ini orang bilang kayak Freddy Krueger. Jadi this is a Freddy Krueger frog, atau yang kita bilang budget frog. Nah, sekarang kita bercerita sedikit tentang si budget frog ini. Mereka tuh ditemukan di daerah Bolivia, dan zaman dulu di Argentina masih bisa ditemuin, tapi sekarang kayaknya udah semakin jarang daerah sana. Si budget frog ini juga memiliki sexual dimorphism. Jadi si antara jantannya atau betinanya akan jauh lebih besar dibandingkan salah satunya, jantannya sehingga gue lebih besar daripada si betinanya. Nah, si budget frog ini sekali nelur tuh bisa sampai 1.400 telur. Jadi ini kayak tipe-tipe yang kodok-kodok kayak Pac-Man ya, kata-kata kayak Pac-Man. Reproduksi mereka tuh bener-bener masif dan bisa banyak sekali. Nah, ini sebenarnya kalau menurut di care sheet, dia tuh suhu idealnya kan sekitar 22 derajat Celcius. Tapi si budget frog ini gue pelihara sebenarnya di Indonesia udah outdoor. Nah, itu yang gue bilang, kadang-kadang mungkin binatang ini tuh bisa berevolusi seiring waktu kita pelihara dia. Mereka bisa beradaptasi dengan lingkungan sekitar kita. Dan ini yang akan nanti pelan-pelan akan gue coba di Dutch frogs juga. Ketika Dutch frogs bisa mulai beradaptasi, punya toleransi yang lebih kuat, maka lebih gampang dipelihara. Nih, tangannya begitu nih. Oke. Lihat nih. Hah? Iya, kelihatan deh. Tangannya bisa begitu. Jadi, oke, setuju? Oh. Gue cuci mukanya dulu nih, ntar gue gigit lagi. Dan ini hati-hati ya. Mereka ini punya taring ya. Mereka punya taring. Jadi kalau buat gue pribadi, ini sebenarnya untuk ke mid range dalam, jadi nggak entry level banget untuk mid range. Kenapa gue kategorikan di mid range keeper? Karena punya kemungkinan kegigit ada. Dan ini katak yang sangat rakus, mirip banget sama Pac-Man. Dan mereka tumbuh kembangnya juga kayak Pac-Man. Bisa kita pump, kalau kita pump makannya banyak, mereka tuh tumbuhnya jadi cepet banget. Dan dari pengalaman gue yang udah metabolisme dia tuh tinggi. Jadi kita kasih makan sekarang, jebret besok tuh udah pupuk lagi. Penyerapannya juga tinggi, jadi mereka tuh bisa berkembang begitu pesatnya. Kalau untuk melihara mereka, mendingan kasih aja full aquatic. Kasih air mau dalam mau cetek nggak ada masalah. Mereka punya selaput, mereka suka berenang di kaki belakangnya tuh. Mereka tetap punya kuku. Nih, lagi ganti kulit dia. Di alamnya, mereka memerlukan fase hibernasi juga. Ketika mereka fase hibernasi, dia akan terbungkus seperti kepompong. Di Pac-Man juga dibungkus oleh seperti kepompong. Dan apa sih gunanya si katak-katak ini kalau berhibernasi akan terbungkus kayak kepompong itu? Untuk menjaga kelembapannya di dalam
kepompongnya itu sendiri, karena persekitarannya mungkin udah terlalu dingin, dan ketika dingin kita punya kecenderungan dengan humidity yang begitu gampang menghilang. Nah, itulah analoginya seperti itu. Nih, gue pengen kasih lihat, kita coba nih, kita coba bikin dia bunyi ya. Ini sebenarnya lucu banget, tunggu ya. Tunggu. Jangan gigit lu. Tunggu, Mana nggak suaranya? Ntar ya. Ayo teriak. Nah, ini yang dibilang kenapa suaranya cukup mengerikan. Nggak susah. Gue nggak mau gangguin dia lama-lama ya, mereka tuh kocak banget. Jadi kayaknya ini sih hanya hanya analisa bodoh gue aja, bukan berdasarkan riset. Kayaknya mereka tuh berbunyi ini kayak buat nakut-nakutin lawannya kali ya, kan? Wah, teriak gitu. Nah, dia lucu banget sih. Dia bisa bertahan juga di darat, tapi jauh lebih suka di air, karena gue udah piara dia dari dulu. Dikasih daratan kayak nggak pernah digunakan gitu sama dia, selalu maunya dalam air terus. Kasihan lah. Lucu ya, mereka warnanya tuh olive green ada bintik-bintik kayak hijau teh kudanya gitu lah ya. Jadi ngomong tai kan, bener ya, bener sih, hijau teh kuda orang suka bilang. Kadang-kadang ada beberapa yang dot-dotnya ini orange, jadi kalau secara warna karakteristik ya bisa berbeda-beda. Nih, di belakang ini ada kayak kuku gede banget ini. Nih. Tuh. Nih. Yang hitam. Mangap. Nah, itulah, kita masukin ke air lagi ya, kasihan ya. Kasihan kalau sama ginian, jangan lama-lama dikeluarin. Sebenarnya mereka kuat, tapi gue suka nggak tega aja, kasihan. Gue sendiri nggak tahu di Indonesia ini udah ada breedernya atau belum. Biasanya masih masuk ke Indonesia dalam skala yang cukup masif, import dari beberapa negara yang sudah memproduksi mereka. Kalau Pac-Man, Dutch Frog, katak-katak lain sudah banyak yang breeding di Indonesia. Kalau budget frog, yang mencoba breeding gue tahu beberapa orang, cuman apakah sudah sukses atau belum, gue juga masih belum tahu. Ini sebenarnya kembali lagi, katak-katak seperti ini ya, mau Pac-Man, mau Dutch Frog, mau apapun yang sifatnya amphibian, mereka memang diperuntukkan dalam captivity atau dalam yang waktu kita mau pelihara ini, bukan untuk binatang yang dihandle selalu, lebih ke display animal atau binatang-binatang yang hanya khusus dipakai untuk, bukan dipakai ya, yang
yang diletakkan untuk dinikmati. Jadi bagaimana kita menikmati ya, kita bisa melihat mereka makan, mereka berenang, dan lain-lain. Itulah yang membedakan mereka dengan reptil-reptil lainnya. Bukan berarti nggak bisa dihandle, karena ada satu fenomenal unik juga yang terjadi di ruangan ini. Di bawah sana, si Dutch Frog-nya itu karena rutinnya yang sering dilakukan, kalau istri gue buka tangan, dia bisa naik ke tangan. Jadi ya, itu rahasia misteri ilahi lah ya. Misteri bagaimana binatang bisa percaya sama kita. Jadi, itu yang gue mau sedikit cerita tentang si budget frog. Oke, di ujung videonya, gue akan bercerita dan ngasih tahu kenapa dinamakan budget frog. Kenapa mereka dinamakan budget frog? Karena yang menemukan mereka adalah John Samuel Budget. Ya, jadi udah paham ya kenapa mereka dikasih nama budget frog. Di luar dari scientific name-nya, si John Samuel itu menamakan budget frog karena nama dia John Samuel Budget yang menemukan spesies ini. Jadi kalau misalkan Hanif menemukan spesies tikus baru, ya tikus Hanif gitu nih ya. Kita bisa invent something dan menamakan after our name. Jadi itu aja, semoga sedikit cerita kita hari ini bisa bermanfaat, bisa menghibur. Jangan lupa like, subscribe, komen, hidupkan loncengnya. Sampai bertemu di konten selanjutnya. Bye-bye.